Ami ne'e, ami sempre esplika katak ema iha tasi ne'e, tanba sá mak alin sira haree ró ne'e, ema safety first. Maioria ke ró boot sira ne'e kan safety first. Katak seguransa ne'e mak númeru um. La'ós atividade mak númeru um lae. Seguransa ne'e mak númeru um. Jadi, ita wainhira atu halo naviu, seguransa ne'e númeru um. Se ekipamentu ne'ebé mak seguransa atu salva ita ne'e tenke ser primeiru. Iha ne'e, ema ko'alia kona-ba ró dehan non-SOLAS ou SOLAS. Non-SOLAS mak hanesan ró ai sira-ne'e. SOLAS ne'e mak ró besi sira. Ró kategoria SOLAS. Ne'e katak tama ona ne'e safety, SOLAS ne'e safety of life and safety. Ne'e katak ró ne'ebé mak tama kategoria ba iha para bele halo naviu, bele halo atividade iha tasi. Agora ita-nia ró sira-ne'e, ita-nia non-SOLAS. Ita ró ai. Ita-nia mós uma kategoria ba ita. Ita-nia ema bolu peska karik kan, peska artezanál sira. Ita peska sira-ne'e mak hala'o atividade iha tasi ba. Depois, relevante ho ekipamentu sira-ne'e. Ekipamentu sira-ne'e, ita utiliza, wainhira kuandu ita hetan problema tasi laran, ita uza. Nia bele salva ita iha 24 horas, ou liu 48 horas. Tanba nia bele salva ita, maski ita nani la hatene, ita bele namlela hela iha tasi laran. I depois, ba ekipa ne'ebé mak atu responde, atu ajuda ita ne'e fasil ba ita para atu hetan. Tanba ita nani namlela hela tasi leten. Tasi ne'e mak ne'e luan. Orsida, oinsá mak atu hatene kona-ba posisi, ba pozisaun ema nian fatin ne'ebé, tanba dala ruma sira, alin sira sei mós kena pergunta ne'e. Tasi ne'e luan, oinsá mak ita hatene ninia pozisaun ne'e ne'ebé. Orsida, iha rai-maran. Rai-maran hatene dehan katak, oh, kareta ne'e aat ema liu. Orsida Comoro, jadi ita hatene ona. Agora iha tasi ida luan ne'e, sira hatene ona. Ai, ida-ne'e mak orsida ba iha sorin, depois alin sira bele.